Zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. HPCF zindabad. Zindabad, zindabad. HPCF long live. Long live, long live. HPCF long live. Long live, long live. Khanti Oikko zindabad. Zindabad, zindabad. Khanti Oikko zindabad. Khanti Oikko zindabad. Zindabad. HPCF zindabad. Zindabad, zindabad. HPCF long live. Long live, long live. HPCF long live. Long live, long live. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. HPCF long live. Long live, long live. HPCF long live. Long live, long live. HPCF long live. Long live, long live. Khanti Oikko zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. HPCF zindabad. Zindabad, zindabad. HPCF zindabad. Zindabad, zindabad. Doctor Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Deputy Speaker, আমাৰ অসম বিধানসভা ডক্টৰ নোমল মমিন তেখেতে উপস্থিত হৈছে। তেখেতসকল হাত চাপৰি মাৰিবৰ কাৰণে মই অনুৰোধ। Family, a common platform of 27 tribes and communities. এইটো মোৰ ফালৰ পৰা এটা কাৰ্বি আংলং, এটা নতুন কাৰ্বি আংলঙৰ নিৰ্মাণ কৰা এটা যিটো কাৰ্যসূচী আমি লৈ আছে, সেইটো ভাল খবৰ, এইটো পূৰণ হ'ব। কাৰণ প্ৰত্যেক জাতি জনগোষ্ঠীত ইয়াত আছে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত লৈহে HPCF গঠন কৰা হৈছে। নিজৰ কলা সংস্কৃতি জীয়াই ৰখাৰ স্বাৰ্থত, নিজৰ কালচাৰটো বিশ্ব দৰবাৰলৈ লৈ যোৱাৰ স্বাৰ্থত তেওঁলোকে সেই HPCFটো গঠন কৰিছে। আগতে আপোনালোকে জানে, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীত ইয়াত সদায় সংঘাত হৈ থাকে। গতিকে যেতিয়া সংঘাত নোহোৱাকৈ যিকোনো সমস্যা আলাপ আলোচনাৰ মাজতে সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিব পাৰে। আৰু সকলো দল সংগঠনে আমাক আদৰণি কৰিছে, যিটো মই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা মই সকলো দল সংগঠনবিলাকৰ লগত মই নিমন্ত্ৰণ কৰিছোঁ যে আপোনালোকৰ লগত কি কি সমস্যা আছে, সেই সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিবৰ কাৰণে মই কাৰ্বি আংলঙৰ স্থানীয় বাসিন্দা, পাৰ্লিমেণ্ট যিবিলাক আগৰ পৰা আছে, কাৰ্বি আংলঙৰ জিলা গঠন নকৰা আগৰ পৰা, যিবিলাক কাউন্সিল গঠন নকৰা আগৰ পৰা ইয়াত কাৰ্বি আংলঙত যিবিলাক আছে, 27টা জাতি জনগোষ্ঠীৰ লগত মই আলাপ আলোচনা কৰি মই যিমান পাৰোঁ সমস্যাবিলাক সমাধান কৰিবৰ কাৰণে মই চেষ্টা কৰিছোঁ। আৰু ভাল লাগে, তেওঁলোকৰ সমস্যাবিলাকৰ লিখিতভাৱেও দিছে আৰু মনত কথাবিলাক তেওঁলোকে কৈছে, তাৰ কাৰণে মই ধন্যবাদ দিছোঁ। আপুনি শপত আজিও বাক্য পাঠ কৰিছে আজি? হা? আজি কৰিছোঁ আজি। আৰু ভাল লাগিছে যে এনেধৰণে এটা কাৰ্বি আংলঙৰ শান্তি লাগে, পাৰ্লিমেণ্ট পিচ লাগে। যেতিয়া স্থায়ী শান্তি হ'ব, সকলো জাতি জনগোষ্ঠীৰ সমান্তৰাল হিচাপে ডেভেলপমেণ্ট কামবিলাকৰ পূৰণ হ'ব আৰু সকলো জাতি জনগোষ্ঠীবিলাকৰ শান্তি থাকিলে সমস্যাবিলাকৰ সমাধান কৰিব পাৰিব। ছাৰ, এটা কথা, খেৰণিত গুৰ যিটো সকল ব্যৱসায়ীৰ ওপৰত এটা হেৰি হৈ আছে, এইটোৰ ওপৰত কি কাউন্সিলে কিবা? সেইটো আমি এতিয়া অলপ আগতে আমিও এইটো আমি এইটো DC লগত, SP লগত মই এইটো বন্ধ কৰিব দিছোঁ। যিবিলাকৰ সেইবিলাক কাম কৰিছে, মই অলৰেডি মই ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিয়া হৈ গ'ল। Extremist pen Karbi extremist angbong a-clash kedo ajoine penang an aduk kave, adai kave a-Karbi ba adai kave arat atum ilitum pen apran dam nangkoklo, Rengma Naga pen chenglok, ladak kaprek kaprek Adivasi, Bihari pen chenglok, kaprek kaprek akhei atum sitame ilitum angbong ke-suspect ajoine, ilitum angbong kachihonde ajoine, ilitum angbong kachitin ajoine pen ajok ilitum penang an ladak clash amukha theklong pen penang an ilitum pen apran kedam dolo. Lasi lahai kaduk kave aphan ilitum paveji pulote ning isi do nai, lapen anparta itum influx aphan, ilitum penang an akhei aphan influx apharman abangke ilitum ke-check dunji aphan akesung do. Lasi akhei tin a-leader aphan sitame methang methang akhei aphan non kevangji aphan kepavangvedetji aphan abangke ilitum Hill People Cultural Forum atum ahin pen kaike ta kachirok tok do. Lasi latum aphan sitame ilitum ke-checkji aphan lapen anparta border alongri along abangke ilitum jongsi chiraikom nai pulote isivet akhei kalidet nai, khei do-an along ladak ilitum kechipangrumpet pen ning isipet pensi laso a-boundary sitame itum raikom nai pu lahai athepi en pensi nelitum pangcheng ponlo. Pini abangke ladak mane 10,000 sosi amuluk kachetong ke, lake nanglitum akerap penlo, nanglitum akerap pensi pini akhei tin ta vanglo, laso apotsi aphrangsi media atum aphan nangkerapdun apot nanglitum aphan thangnat pimo ave sita nanglitum aphan ning chingduklo, choro parlo, lapen Karbi Anglong arlo kedo Karbi pen chenglok hamphang asong do-an aphan, political party do-an aphan, student organization, women organization, dak sakori keklem, contractor keklem, business keklem atum abangphu bangphi aphan an sitame neli ahin pen ning chiduksi ning isipet donai pu choningri ponlo. Lapen ladak Karbi Anglong arlo akhei do-an atum aphan sitame ilitum Karbi akhei Karbi Anglong alongri keraikom aphan Hemprek Autonomous State palongji pusitame ning isivet pen klem ponsi pachunai pusi kadokave aphanta ning isipet pen klem nang pusi nelitum ahin pen choningri ponlo. Kardom. Lapen nanglitum kadokave kevang apot neli nang kadokave aphanta chorosi neli lamthe ington potlonglo. La is PCF throksi non ma nelitum longponlo. Heng koi ra throksi dak longponlo. La Karbi Anglong. Karbi Anglong angkang arlo si longponlo. East West pensi nelitum pangrum ponlo. Athe ilitum nake Khasi pu ke ave. Lapen Sakachep pu lason ke ilitum nat ave. Sakachep Khasi atum sitame pini nangchetong ponlo ladak. Lason athaksi prekjam ada akhei atum an ladak pangrum ponsi ilitum chetong ponlo.